Bura bizim sınır mı? Bizim sınır İsrail sınır birleşik bir başladı. Dozer geliyor mu? Geliyor sayın Kaç valim. dozer geliyor? Şu anda Hepsi geldi Sayın Valim. Kim var Büyükşehir'den burada? 4 tane olması lazım. Ben Büyükşehir'den yardımcı kimse- oldum. Bütün ekipler geldi. Dozeri, grader'i, işte kamyonu, İki kepçesi tane hepsi burada. geldiği söyleniyor Sayın Valim şu anda. 2 tane onu takip ediyoruz. Bir de Sayın Valim şey vardı. Yolda 2-3 tane şeydeydi. Yoldaydı. D8'de Karadeniz'de D8 sözleri vardı. Gelen de kullanmıyoruz. Biz de bütün iş yol yapıyor. İnşallah sabah rüzgar konusundaki olmazsa Şimdi şu ucunu kontrol altına almakta fayda var şurasına. Orası geliyor gibime geliyor. Şu yol buraya ayırt eder. Bu yolu da sulu şeyler, kayalarla tutalım. Çok büyük sıkıntı yaşamayız. Saat kaç? 2 mi? Kaçta doğuyor güneş? 5.30'da. 5.30'da yani 3,5 saatimiz var yani. Uçak kalkmasını say yarım saatte buraya gelse Mersin'den Mersin. Ama Adana mı? Ha orada. Adana'dan kalkacak. Dolayısıyla yarım saat